Yayi mphekesera thundi zambiri yayi apita Mutharika kudwala iyayi ali kuchipatala eya ndiyebe ana malomba ayankhula ngati ndinu wachipani kuti yayi sikuti twakudwala yayi iwo ndithu ali ku South Africa ndithu kuli zochitika ndi anyway tilinso ndi Cliff Chinyamapa amene atilongosole zina ndi zina zokhudzana ndi APM ena owonyadira amangoti adati. Guys, thank you so much Malawi and the cameras. Mone amalaya zanga lero ndabwera kufuna kungolankhulapo zokhuza mapropaganda amene akuthamanga pa social media okhuzana kuti Professor Arthur Peter Mutharika akudwala. Chinthu chomvetsa chisoni kwambiri nkhani ngati zimene zizi kumatuluka chifukwa cha MBC kutulusa nkhani ngati imeneyi pa masamba awo a mchezo ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Chifukwa yake Professor Arthur Peter Mutharika si munthu wamba, ndi former president wa dziko lino and amalandira ulemu ngati munthu mmodzi amene analamulapo dziko lino. Ndiye ndikuchiona chinthu chosowa nzeru ngati imene ilili MBC yoziwika bwinobwino kuti ndi ya Malawi kumakaponya nkhani ngati zimenezi zosowa umboni ndi zinthu zomvetsa chisoni. Izi ndezi kutitsimikizira kunena kuti ma station athu amene timatenga kuti ndi aboma, amene amadya misonkho ya Malawi, amene maprogramu onse kuti ajambulidwe meneko pakudikira kuti wina wake wakumuzi kapena wala one town agule sopo uja wodula uja ndikuchosedwako ndikudulidwako msonkho cholinga chokuti anthu amene amagwira ntchito ku MBC wa azilandira ndalama masalari awo. Komanso kumene like kuli makamera kuli makina ambirimbiri amene amagwiritsidwa ntchito powulusa mawu azipezeka azigulidwa kapena azikonzesedwa ndi ndalama za misonkho ya Malawi. Ndipomwe pano akubwera kumaka ma radio station ameneyo kapena ma TV station ameneyo kumapanga nkhani za propaganda zomwe zili zomvetsa chisoni kwambiri. Professor Arthur Peter Mutharika ni munthu ngati wina aliyense amene atha kukhala ndi zochita olo maiko akunja. Sikusonyeza kuti kunyamuka kwake kuchoka mdziko muno pita ku South Africa ndi kuchipatala kokha. Tikanenatu nkhani yodwalayi wina aliyense amatha kudwala. Ati sindikuona chifukwa chomwe chipani cha DPP chingabisire atakhala Professor Arthur Peter Mutharika wadwala. Chifukwa kudwala chifukwa mukuona kuti tili ndi ma under 5 clinic kusoza kuti kudwala wina aliyense amatha kudwala. Zomwe zikungoonekera kuti nkhani yodwala si nkhani yokuti kapena ingabisidwe. Olo mwana wang'ono ongobadwa umene amatha kumalandira chithandizo cha chipatala pakana ndi kumakula kufikira ndithu zaka zokhazikika anthu amakhala kupita ku chipatala. Ndiye sindikuziwa kuti atakhala kuti Professor Arthur Peter Mutharika olo wazadwala olo wadwala chingakhale cha chilendo ndi chani chomwe chingamabwere nacho pa social media kapena kumalemba masamba a mchezo kuti wakuti wadwala ndi kumaphatikizana ndi nkhani zachisankho. Ndikusowa kwakaganizidwe koyenerera kumeneko timati kusowa kwakaganizidwe kotati kuti koyenerera. Anthu amene akumwalira tikuwaona kumwalira mdziko munowa akumwalira chifukwa chokalamba kuti tizikamfanizira wina kuti atadwala ndiye kuti ifeyo tikhala pa mtendere pa nkhani zokhuzana ndi chisankho chomwe chikubwera pa 16 September pano. Zonsezi zikunenedwa azitu ndi chomwe chimangoziwikiratu kunena kuti kwa munthu amene akupangidwa mapropagandayo ali nako kuthekera kowina zisankho za pa 16 September 20
2025 nchifukwa anthu china chilichonse amamupanga folo kukhala naye target kufuna kuwasokoneza anthu m'maganizo, kufuna kuwabalalisa anthu malingana ndi chikhulupiriro chomwe ali nacho kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Koma zisanzo tikuziona ife pano, anthu amene amakonda kulimbana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene wakumatsikira kuli chete, kusonyeza kuti izi ndi zizindikiro zonena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ali moyo ndi cholinga. Mulungu wamusunga Profesa Arthur Peter Mutharika ndi cholinga, andi cholinga chake ndi chowombola dziko lake liliro kuti dziko lake ililili. Zomwe zikuchitika panozi, Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene afuna kuziwombola pa 16 September 2025. Zonse zikulankhulidwazi ndi kumuopa Profesa Arthur Peter Mutharika. Moti a George Kasakula akanakhala pansi ndi kumalingalira kuti ndi anthu angati amene amuganizirapo kapena kulengeza zoyipa kumene kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika amwalira, ndi angati amene amwalira osamalimbana ndi munthu osankhidwa ndi Mulungu. Andi zimene zizi zili nako kuthekera kosongoneza zisankho kapena kuthekera koukirana mdziko muno zomafalisa mphekesera zaboza. Zinazo kuthekera zimenezo. Andi sindikuziwa kunena kuti mene MBC pasapayo nchezo imarusa nkhani yona kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wapita kuchipatala. Interest yawo inali chani? Sono kapena anthu amafuna achilandire mwamtundu wanji. Mutha kuona kuti akufuna azikhala ngati kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndi wamkulu ndi wadwala chifukwa cha yani kuti cha ukalamba. Nzomwe akuyesa kufuna kupanga. Ayiwala kuti kudwalako munthu wina aliyense amatha kulani kuti amatha kudwala. Nkhani yomwalira wina aliyense amatha kulani kuti amatha kumwalira. Zisanzo tikuziona zambirimbiri mdziko muno. Ndeso tikamakamba zinthu tizikamba mosamalisa. Profesa Arthur Peter Mutharika amene akulimbana naye anthu panoyi, amene akumafunira zoyipa anthuyi, Mulungu akumuona mosiyana ndi mmene anthu amene amafuna zoyipawo akumuonera. Andi ngakhale ine ndimachita kuziwa ni kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ni munthu yekhayo amene angathe kutani kuti angathe kupulumutsa mtundu wa Malawi malingana ndi nzeru zake zakuya za ulamuliro omwe anaonesera anthu mbuyomu, omwe anthu akusiyanisa ndi ulamuliro omwe wabwera pano. Zonse zetu zikuchitika chifukwa anthu akutha kusiyanisa wokha ulamuliro omwe uli pano ndi mmene unali nawo wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye kukanika komwe akanika kuyendesa dziko ilili, akufuna azikakhala akulimbana ndi munthu amene ali chikhulupiriro kwa Amalawi, amene Amalawi akuona kuti ndiye yekhayo amene angathe kuliphula dzikoli pamoto. Ndiye ndi zinthu zosadabwisa kumabwera kumaaneta MBC kumaulusa zinthu zaboza, zinthu zopanda umboni, zinthu zongofuna kungowasongoneza Amalawi m'maganizo, zinthu zosathandiza. Zonsezi zikuchitika chifukwa chakusowa luso, zomwe zija zimanena kuti timaudindo tomwe timakhala akusankhidwa nthambi za boma zomapereka mphamvu kwa mtsogoleri kumasankha maudindo amenewo zimasongoneza zinthu zambiri. Kuleko ngumene ku MBC ko a George Kasakula ndi amene amafuna nthawi zonse kuti asangalase munthu amene anawasankha kuti apite ku MBC ko. Ayiwala kuna kuti MBC yo ndi wireless ya boma.
ena analipompo achoka, ena azalowaso azachoka, akachitsakulaonso kumene koko azatani kuti azachoka ndithu. Akuiwala zimenezo. Tiye tikamapanga zinthu tizizipanga mwanzeru.